Hey guys, welcome back tomare arokko nuo video. Te ecche ei video bot Priyankar Chakmar arokko upcoming gaan ejer. Gaanno nangan ole Tore Ninei. Gaanno teaser an already Najuk Hujuk Production YouTube channel ot release oye. Te belok dagi ei gaanno ekko romantic gaan odo jar. Te Priyankar Chakmar last gaanno gocchede ole Huji Tai Mor Monan, tar pore te ei gaanno gore lyric no. Te je sei gaanno hiju clip tomare ekka degang. Te video clip an degine tomare gaanno henjan lagilo belok. Te je sale gaannot honna honna obinoy gocchon tomare nangani ekka hoi sunang. Te ei gaannot main role agonne ole Dina ar Priyankar Chakma. Te ei gaannot singer role se ebonge ole Tupon ar Shining Rose. Te ei gaanno likkede ole Roton Jyoti Chakma, gaannot sur dede ole Priyankar Chakma. Gaannot music dede ole PJ, te gaannot cameraman agede ole Arjan Chakma, te gaannot editing gocchede ole Kora Chakma. Te toma ei gaanno henjan lagilo comment goccho, gaanno dol lagile video bo se ecchogoi. Te ei gaanno nigille hamakkai support goccho, channel lo subscribe guri rageyegoi tara channel lo. Te ecche video bo dol lage tele video bo hamakkai like guri dijeyo.